Al seren. Tri culur al ga l bel temp: azur, zal e verd. Ti assicur che quand i brila, anc la nostra vita la s' fa sintila, soratut quand i dura fin al scur dla sira, du che l sol al tinz dimura d' negar con l'ora, ma al met in fila, là du ch'al va zo, tut i ros ch'a riva, vzend che anc al dman al sarà sicur. Sta l seren al vanza in cjaman bun, me modela d' vita da costruir, du che gnent pol esser fat a scundun. L'è la lus dal sol che la dis sa dir, che la n' pol vler al mal a nissun, che anc al scur l'è fat sol par durmir. Umanità. Brisa l'anima a duem zarcar, ma argnussir l'umanità d'ognun, in quei ch'a conta, in quei ch'i è nissun, par n' impediras mai a ciacarar. A tuti in faza em da guardar e scultari, no me dei cardanzun, ma par saver e capiri un pr'un, si da truar un mod da cumbinar. La zent la vol viver senza paura, puder dir tut quel che la tin denter dl'è, mustrand quela che l'è la so bravura. A sta strada duressan tendar, invenza d' lugaras dré da na mura che prima la s' fa nemic, po zendar. Al stupion. Al spunta tra l mur e al marciapiè, dil volt tra l marciapiè e la strada, l'è bon ad cumparir in sna fazada e al torna anc dop che t' l'à tirà viè. Par nu, ch'al sia verd me l'aruviè o 'l s' regala fiur dai bei culur, che i putreva aver di bun udur, l'è sempar narbiaz, senza n' so parché. Invenzi l'è la forza dla natura che l'arcorda a l'om ch'al n'è padron dal mond, e l'è temp ch'al s' toga rancura a metr in ordan, par n' far un sbrisgon che al lassa in sla pel na brusadura, che dop la grosta la t' lassa n castron.